Diolch ni wedi. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Yn galw arna ti ddod i'n plith i dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrd i'n plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. A'n cyfarfod gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gen i aros ar ein heistedd i ganu Emynau 108. Iesu dyfyrwch fe enau drud yw edrych ar y dywedd ac mae llythrenau denw pur yn fywyd ac yn hedd. 108. Darlleniad o'r Salmau, Salm 56. Salm 56. Trigarha wrthyf o Dduw canis dyn am llyncau, beinydd gan ymladd ym gorthryma, beinydd ym llyncau fy ngelynion, canis llawer sydd yn rhyfelau ym herbyn, o Dduw goruchaf. Y dydd yr ofnwyf, mi a ymddiriedaf yn o ti. Y niw y clodforaf ei air, y niw y gobeithiaf, nid ofnaf beth awnel cnawd i mi. Beinydd y camgymerant fy ngeiriau, ei holl feddyliau sydd ym herbyn drwg, hwy am gasglant a lechant ac a wyliant fy nghamre, pan ddisgwyliant am fy enaid, a ddihangant hwy, trwy anwiredd, disgyn y bobloedd hyn, o Dduw, yn dy ludiogrwydd. Ti a gyfrifais fy symudiadau, dod fy nagrau yn dy gostrel, onid ydynt yn dy lyfr di. Y dydd y llefwyf arnat yna y dychwelir fy ngelynion yn ei gwrthol, hyn a hwn am fod Duw gyda mi. Y niw y molianaf ei air, yn yr arglwydd y molianaf ei air. Y niw yr ymddiriedais, nid ofnaf beth awnel dyn i mi. Arna fi o Dduw, y mae dy addunedau talaf i ti foliant. Canis, gwaredaist fy enau trag angau, ond i waredu fy'n rhaid rhag syrthio.
fel yr hodiwyd ger bron Duw yng ngoleuni y rhai byw. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron ac yn dod nid trwy ein hymdrechion ni'n hunan, ein gweithredoedd ni, ond trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth ef, trwy yr hyn a ddarparodd ef ar ein cyfer, bod na fodd i ni ddod o'r flaen ac yn dod felly yn hyderus ac yn ddiolchgar, gan dy fod ti wedi darparu'r ffordd i ni'n gwybod fod felly gwrandawiad ar ein cyfer, dy fod ti yn bresennol yma gyda ni, yr wyt ti wedi trefnu hyd yn oed, yr oed fa hon cyn i'r byd cael ei lunio. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio byddwn ni yn cael ein hatgoffa o'r gwirioneddau yma wrth i ni ystyried cyflwr ein cylonau'n hunan a chyflwr cylonau pobl yn y wlad hon a gwledydd y byd, a'r fath troi cem sydd wedi bod, a'r fath i faterwch ynglyn a materion pwysicaf bywyd. Ond o Dduw i ni gofio dy fod ti yma gyda ni, dy fod ti wedi trefnu y cyfan, fod yr agluniaethau di ar waith, ac o Dduw i ni yn gwybod fod y pethau hyn y tu hwnt i'n deall ni, ond i ni yn plygu ac yn addoli ac yn gofyn o Dduw i ti ddod lawr i'n plith mewn fath ffordd y byddwn ni yn dyrchafu'n llygaid ac yn edrych tuag ata ti, ac y bydd na'r hyder yma'n dod i'n cylonau ni wrth i ni feddwl, y bydd dy wyllus ti yn cael ei wneud. Hyd yn oed yma yn yr oed yma, fydd na bwrpas, y bydd y gynllun di'n cael ei wireddu, y bydd y cyfan yn dwy'n clod i ddenw di. O Dduw, y byddi di yn gweithio. Ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr o Dduw, maddau ni mor aml, nad oes na ddisgwyliadau yn ein calonau ni. I ni'n gallu gweddio'r gweddiau cywir o Dduw, yn athrawieithol gywir. I ni'n gallu rhoi'r argraff i bobl ein bod ni'n credu ac yn disgwyl pethau mawr. Ond o Dduw, mor aml, i ni yn dod, does dim y disgwyl yna yn ein calonau ni. Does dim y disgwyl, y bydd na ymwybyddiaeth arbennig o'th bresenoldeb. Does dim disgwyl cael gweld dy law di yn dwy'n pobl at y ti dy hun, yn tynnu pobl mewn i'r gwasanaeth hyd yn oed. I ni'n ffeindio fe'n anodd i ddychmygu pobl yn dod i'r oedfa. I ni'n ffeindio fe'n anodd i feddwl am hyd yn oed llon llaw o bobl i ddod. O Dduw, yr wyt ti yn abal i lenwi'r adeilad yma. Yr wyt ti'n gallu gwneud, yr wyt ti wedi gwneud, ac yn gweddio o Dduw y byddi di yn gwneud eto, ond o Dduw, i ni'n gofyn i ti ddelio ni yn dy drigaredd, nid yn ôl ein heiddiant, nid yn ôl ein ffydd ni. I ni yn gofyn i ti ddod, o Dduw, y maddau ni y byddwn ni yn cael ein syni. Maddau ni y byddwn ni ar ddiwedd oedfa yn rhyfeddu os wyt ti wedi dod. Maddau ni am ein anghrediniaeth. I ni yn gweddio o Dduw, y byddi di'n helpu ni i gynyddu yn ein ffydd, i ofyn pethau mawr ac i ddisgwyl pethau mawr. Y byddi di yn gweithio yn rymus unwaith eto. Y byddi di yn dwy'n pobl at y ti dy hun. Y byddi ni yn gweld pobl yn dod o dywyllwch i oleuni. Ac y byddwn ni'n gweld nid proffes o Dduw, nid geiriau yn dweud bod pobl yn credu, ond y bydd y broffes ynghlwm yn agos iawn ar bywyd a sancteiddrwydd a diwioldeb a sel tuag at y bethau di. O Dduw, gwna ni yr hyn dylsyn ni fod, i ni'n gofyn ti'n helpu ni nawr, helpa ni yn ein gwendid ni, o Dduw, tyn bob blinder i ffwr, helpa ni i gadw'n golygon arna ti ac i dy ddyrchafu di, y byddwn ni yn dyrchafu dy enw goriwch pob enw arall. Tywallt, dy ysbryd arnom, diogelan hamser, bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ganu emrif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fym cododd ar fy nrhaid fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298 gewn ni sefyll uwch ni. Yn testyn o'r salmau, Salm 56 ac adnod 13. Salm 56 adnod 13, cynnes gwaredaist fy enau trag angau, ond i waredi fy nrhaid trag syrthio, fel yr hodwyf ger bron Duw yng ngoleuni y rhai byw. Nawr, i ni wedi crybwyll un sawl gwaith fod safle'r Cristion yn safle o gydernid. Does dim un crefydd nag oes. Does dim un athroniaeth yn gallu cystadlu ar safle hon, ar cydernid. Nid yw'r byd yn darparu unrhyw fath o gysur a sicrwydd i unrhyw un. Does dim sicrwydd gan y byd o dan unrhyw amgylchiadau. Dydyn nhw ddim yn gallu addo. Dydyn nhw'n mynd gallu addo os ych chi'n ennill rhyw swm anferth o arian. Hyd yn oed felly, dyn nhw'n gallu addo hapusrwydd, dyn nhw'n gallu addo cydernid, iechyd, unrhyw beth i chi, gofal, arweiniad, dim byd o'r fath. Dyw'r byd ddim yn gallu wneud, os dim un crefydd yn gallu cynnig unrhyw beth tebyg i'r hyn y mae'r salmydd yn sôn. Yn y ddwy adnod gyntaf, ni'n gweld yr hyn y mae pobl yn ei wynebu mewn bywyd. Mae bywyd, i ni'n dweud, yn aml mor anodd. Hyd yn oed pan does dim byd yn mynd o'i le, a mae popeth yn iawn. Mae bywyd dal yn anodd, achos mae'r ofn y bydd problemau yn codi yno trwy'r amser. Mae hwnna'n wir. Hyd yn oed os i ni'n gallu meddwl, mae yna gymaint yn mynd trwy bywydau anodd, a trealon, a peryglon, a tlodi, a salwch, a phob math o bethau. Ond dwi'n ddim yn golygu fod y bobl sydd ddim yn mynd trwy'r pethau hynny yn ei chael i'n hawdd, achos mae'r ofn beth os. Beth os hynny, a mae hwnna ambell waith yn waith, achos mae pobl yn gallu byw mewn ofn o golli pethau, a colli iechyd, colli teulu, colli enw da, colli arian, pob math o bethau. Ac felly, pa bynnag le chi'n troi, mae yna broblemau, ond mae gair Duw
yn rhoi cysur a chadernid mwy nag y mae unrhyw beth arall gallu cynnig. Mae'r salmydd oedd wedi gwynebu treialon diri. Ddwy adnod gyntaf, trigarhaw wrthif o Dduw, canis dyn am llyncau beunydd gan ymladd ymgorthryma, beunydd ym llyncau fy ngelynion, canis llawer sydd yn rhyfela i'm herbyn o Dduw y goruchaf. A sylwch ar y gair beunydd. Bob dydd yn ddyddiol. Trwy'r amser, yr oedd na broblemau, ond oedd na treialon, yr oedd na ofnau. Bob bore bydde Dafydd wedi deffro yn y bore, roedd yn gwybod bod pobl ddim yn hoffi fe. Roedd yn gwybod bod pobl ddim yn hoffi fe ddigon i dinistrio ei enw os nad ei gorffe. Roedd yn gwybod hynny. A roedd hwn yn ddyddiol. Wrth deffro yn y bore, ac i ni'n gwybod beth mae fel i deffro yn y bore, pan falle noson cyn mae yna rhyw broblem di codi, a chi di cysgu, ac am tua 5 eiliad yn y bore, chi'n mynd cofio dim am y broblem. Ond ar ôl 5 eiliad, mae'n dod nôl. A mae'r galon yn suddo. Ac chi'n cofio yr holl rhestr o bethau mae rhaid chi boeni amdano. Pethau sy'n rhaid delio â nhw. Pethau chi ddim yn siŵr pa ffordd mae'n mynd i fynd. A dyma rhywbeth tebyg i beth oedd y salmydd. Beunydd yn ddyddiol roedd pobl allan am ei waed. Nawr, yn sicr, yr oedd gan Dafydd sicrwydd pa beth bynnag a ddigwydd iddo'n gorfforol, yr oedd Duw yn rheoli. Nawr, yr hyn i'n golygu o hyn. Roedd Dafydd yn gwybod os oedd problemau corfforol, hyd yn oed. Mi fydde Duw yn defnyddio'r cyfan i bwrpas. Ac felly roedd ganddo fe gadernid, sicrwydd, cysur. Beth bynnag a wynebau ar lefel daearol, corfforol, cnawdol. Roedd ganddo fe ddigon o elynion a fydde'n fodlon i ladd e. A pa le bynnag fydde fe'n troi, a falle i bobl hŷn fydde fe'n gwybod, i deulu hŷn yn troi yn ei erbyn. Ond falle rhai oedd yn ymddiried yn nhw, beth os fydda nhw yn fy mradychu fi? Ond roedd e'n gwybod, yr oedd Duw yno yn Gwyliwch llywodraethu. Roedd e'n galw ar ei Dduw, trigarhaw wrthif, pam y mae y dyn yn ddyddiol am fy llyncu fi. Maen nhw'n ymladd, maen nhw'n gorthrymu, beunydd ym llyncau fy ngelynion, canis llawer sydd yn rhyfela i'm herbyn o Dduw goruchaf. Ond yn ychwanegol i'r elfen honno, i'r gelynion cnawdol, y bobl, aelodau o teuluoedd oedd yn genfigenus, neu beth bynnag oedd yn ei wynebu. Y byddinoedd yr oedd yn gwynebu, roedd yna fyddinoedd diri allan am ei waed. Saul ei hun, siwr o fod yn debygol fan hyn, Saul ei hun. Tad i ffrind gorau fe. Allan am ei waed o ran cenfigen, pob math o bethau. Ond hefyd, yr oedd na gelynion eraill ar ffurf pechod, Satan a'r byd. A roedd e'n gweld rheini hefyd fel y gelynion pennaf. Ond wrth wynebu'r rhain oll, beth bynnag i ni'n edrych ar y salm yma nawr, beth bynnag y cyfan, beth bynnag a ddigwydd iddo, beth oedd Dafydd yn gwybod? Yr oedd ei enaid yn ddiogel yng Nghrist. Dyna beth mae'n gwybod. Deffro yn y bore, os fyddai farw, ac os fydd fy nghorff yn cael ei ladd, o dyna fe, mae ei bwrpas y mae Duw yn Gwyliwch llywodraethu. Ond mae fy enaid yn ddiogel yng Nghrist. Roedd yn gwybod hynny, roedd yn gwybod bod e'n saff. Ac felly roedd yna ryw gysur yn does. Doedd ddim yn tynnu ffwrdd y ffaith, does neb eisiau'r gelynion yna, does neb eisiau pobl allan am eich gwaed. Ond mae'n rhoi rhyw gadernid, ond diw e, beth bynnag a ddaw, beth bynnag iechyd, damweiniau, pobl yn ymosod, yn lladd, yn dinistio'r enw hyd yn oed, yn dweud celwydd amdano ni, beth bynnag yw e, mae digon o'r ein ei gael yn does. I ni'n gweld hynny trwy'r eglwys i gyd. Sawl un sydd wedi bod yn yr eglwys i ni'n gwybod amdano, sydd yn dweud pob math o bethau. Hyll, cas. Rhai pethau gwir, siwr o fod, ond lot o bethau sydd ddim yn wir. Ond beth bynnag a ddaw, beth bynnag mae'r bobl ma'n mynd i ddweud, beth bynnag gallen nhw wneud, allan nhw dinistio'n henwe ni yn llwyr. Ond fel mae Dafydd yn gwybod, beth bynnag a ddaw, mae fe enaid i yn saff yng Nghrist. Ac felly mae'n rhoi rhyw, dyw'r byd ddim yn gwybod, dim byd am hyn, does dim un crefydd arall gallu twtsio'n hwn, ddim yn gallu dod yn agos ato fe. Mae'r cadernid yn peri ni'n gysgu yn y nos a deffro yn y bore, a'r eiliad mae'r problemau'n dod
i ni'n troi at Grist, fel yn adnod 3 a 4. Achos beth bynnag mae Satan yn sibrwd, ac mae e'n sibrwd amheuol yn diwedd, mae'n gallu dweud adnod 3 a 4. Y dydd yr ofnwyf, mi a ymddiriedaf ynot ti. Yn yw y clodforaf ei air, yn yw y gobeithiaf, nid ofnaf beth a wneil cnawd i mi. Does dim reswm da fi ofni. Does dim reswm gen i fod yn simsan. Does dim reswm i fi ddigaloni hyd yn oed. Ond wrth gwrs, mae'r tiedd, natur pechadurus ond ni yw digaloni a ddim yn hoffi fe. Ond yna, ar ôl eiliadau, falle munudau o pendroni ar y peth, mae'n atgoffa hunan, dwi ddim yn mynd i ganiatáu hyn, dwi'n mynd i ymddiried yn fy niw. Hyd yn oed ar y lefel corfforol. Fydd i gynlluniau fe. Dwi'n mynd dweud na fydd yn cael ei ladd. Dwi'n dweud dim i o'r fath. Gallen ni dal ddigwydd. Ond mae'n dweud fe fydd pwrpasau Duw yn cael ei gwneud. Wel, yn gyntaf, ar sail hynna i gyd, hoffwn ni edrych ar bendithion yr Efengil, yna bendithion tragwyddol, ac yna yn olaf trydydd bendithion rhodio. Wel, yn gyntaf, bendithion yr Efengil, adnod 13. Canis gwaredaist fe enau rhag angau, oni waredu fy'n rhaid rhag syrthio, fel yr hodiwf gerbron Duw yng ngoleuni y rhai byw. Mae wedi cael ei rannu fyny i'r penawdau yn barod i ni. Nawr wrth gwrs, mae'r Cristnod yn credu gael Duw achub bywyd. I ni'n gwybod hynny, a o Dafydd yn gwybod hynny. Petai ni'n gwybod am rywun sydd yn ddifrifol wael, a fydden ni'n credu fo hawl dyn ni weddio y bydd Duw yn iachau, wrth gwrs. A dyn ni'n credu fod Duw yn gallu iachau, wrth gwrs. Fedrai ddim deall neb sydd ddim yn credu'r fath beth. Wrth gwrs, mae Duw yn abal i iachau, mae'n hanadl ni yn ei ddwylo fe. Ac os ydy mynd i ddweud, nid yw'r afiechyd yma hyd angau, fe all e waredu'r corff o salwch, os mae dyna yw i wyllus e. Dydyn ni ddim yn gallu gweddio bydd rhywun yn cael ei achau a disgwyl iddo fe ddigwydd ar hap a damwain trwy'r amser, mae hwnna'n sofraniaeth Duw. Ond i ni yn credu, mae ein bywydau ni yn llwyr yn nwylo'r arglwydd. Ac felly, fel oedd y Salmydd a Dafydd yn gwybod, os oedd gelyn yn dod mewn gyda gwaywffon, ac hyd yn oed yn ei daro fe gyda'r gwaywffon, ac bod e'n mynd trwy ganol e, os yw Duw yn dewis iddo fe fyw, bydde fe'n byw. A mae'r Salmydd yn gwybod hyn. A mae'n ymddiried yn hynny, ac wrth gwrs i ni gyd yn credu, ddylen ni gyd credu hynny, mae Duw yn abal i waredu'r corff, i achub y corff rhag marwolaeth. Mae'n gallu wneud os mae dyna yw i wyllus e. Ond mae yna mwy na hyn, wrth gwrs bod yna. Canis gwaredaeth fe enau rhag angau. Mae Dafydd yn gwybod yr elfen ysbrydol sydd mor bwysig. Dyna sydd tu ôl iddo fe, achos os yw'r corff yn marw, y peth pwysicau yw ble mae gweddill tragwyddoldeb yn ei fod. Os ni wedi bod ar y ddaear yma am hyn a hyn o ddegawdau, beth bynnag yw e, mae tragwyddoldeb o'n blaen ni. A mae Dafydd yn gwybod hwnna sy'n bwysica, felly y bwrdwn mwyaf fan hyn yw'r ysbrydol, ac i ni'n gweld e, mae Dafydd yn deall yn iawn. Mae e'n deall beth yw gwaredaist fy enaid rhag angau. I ni'n gwybod, os ych chi'n edrych ar Salm 51, adnod 5. Wele, mewn anwiredd ymlluniwyd, ac mewn pechod y bechiogodd fy mam arnaf. O, Dafydd yn gwybod, doedd? Mae e'n gwybod i athrawiaeth e. Mae e'n gwybod bod y Beibl yn dysgu, yr hyn sydd yn Genesis, fe ddath pechod mewn i'r byd, ac fel ein cynrychiolydd ni addag efa, mae pechod wedi dod ac yna i ni gyd, pob un, sydd wedi cael ei geni ers hynny, yn cael ei geni yn bechaduriaid. Mewn pechod y bechiogodd fy mam arnaf. Roedden ni'n bechaduriaid. O'r cychwyn un. Does dim un eithriad. Arwain i Grist, does dim un eithriad. Mae pob un ohono ni'n dod yn fyr o ogonion Duw, i ni wedi ein geni yn bechaduriaid. Ac roedd Dafydd yn gwybod hyn. Does dim angen llawer o eglurhad, ni ddim yn mynd i treulio gormod amser ar y peth i gyfiawnhau y safbwynt, petai rhywun am ddod ac mewn i'r oedfa ryw ddiwrnod ni'n gwrando ac yn dweud dwi ddim yn siŵr am yr athrawiaeth yna. Yn gyntaf mi fydden ni'n rhyfeddu.
Sut gall unrhyw un cwestiynu'r athrawiaeth hon? Mae y mor feiblaidd, ond mae'r prawf yn ddiamheol. Does dim cwestiwn. Mae'n yn cwmpas ni bob man. Mae'r dystiolaeth yno i bawb weld o gychwyn y byd hyd heddi, o'r wlad hon i'r wlad pellaf i ffwrdd, ganwyd pob un person yn bechadurus ar wahân i Grist. Ac fe teimla Dafydd effeithiau'r pechod yma o'i ddyddiau cynnar. Roedd Dafydd yn gwybod bod e'n dioddef o farwolaeth. Roedd e'n byw marwolaeth. Dyna be mae Dafydd yn dweud fan hyn, yn adnod 13, roedd yn dweud yn y Salm 51:5, mewn anwiredd ymlluniwyd ac mewn pechod y beichiogodd y marnaf, mae e'n gwybod o brofiad, nid yn unig yn athrawieithol yn ei bennau, mae'n gwybod a dyna beth sy'n wir, ond mae e mor amlwg bod pob un person sydd wedi cael ei geni yn bechadurus. Trwy hanes y byd. Triwch chi ffeindio unrhyw un lle nad yw hyn yn wir. Ewch i unrhyw le, unrhyw ran o'r byd. O'n i'n dweud yn ddiweddar, dwi'n weddol sicr. Petawn ni'n penderfynu symud ti i'r anialwch y Sahara. Mi fydde'r tŷ drws nesaf, siŵr o fod, gyda rhyw broblem, bod y ffens neu'r clawdd neu beth bynnag, modfedd yr rhy bell mewn i'w tir nhw, neu beth bynnag. Neu bod y ci yn cyfarth yn rhy uchel. Neu cymydog ond doi, yng nghanol anialwch, neb o'n cwmpas ni, efallai am 100 o filltiroedd, mi fyddech chi'n dod ar draws problem. Does dim ots ble ewch chi, fe newch chi gweryla gyda phawb. I ble bynnag, ewch chi unrhyw lan o Gymru, ewch chi dop unrhyw fynydd, a nad oes na di yn agos i chi, allai'ch sicrhau chi fyddwch chi'n cael cweryl gyda rhywun cyn diwedd y dydd. Ac os ydych chi'n byw am gyfnod, fe fydd na ryw anghytuno gyda phawb. Mae e drwy'r amser, mae e'n remp. Ymha bynnag wlad yr ewch chi, fe fyddwch chi'n dod ar draws pobl fydd yn anghytuno gyda'i gilydd, a fydd yn hapus gyda'i gilydd, a fydd yn gas gyda'i gilydd. Does dim ots os chi'n ganol stryd a miloedd o bobl yn byw yng nghanol dinas, neu ewch chi berfeddion, cefn gwlad, fydd na broblem. Bydd hwnna her. Falle bydd rhywun yn dweud, dwi ddim wedi cwrlad y cymdogion. Wrth gwrs, ni ddim yn sôn am y gymydog sydd reit drws nesaf chi. Wrth gwrs, dim o reidrwydd. Falle bod chi yn digwydd bod wedi cael cymdogion iawn, popeth yn iawn dyn nhw. Ond ych chi'n gwybod, mae yna broblemau ym mhob man. A beth yw achos hyn? Ac ni'n gwybod, ganwyd pob un yn bechaduriaid. Y farwolaeth yma, mae pobl yn byw bywyd o farwolaeth moesol ac ysbrydol. Dyna be mae Dafydd yn gwybod. Ond mae e'n dweud, gwaredais fy enaid rhag farwolaeth, angau. Rwyt ti wedi achub fy enaid o farwolaeth. Ond mae'n deall yr cyfan. Mae e'n dweud, rwyt ti o Dduw wedi achub fy enaid i, wedi dod â bywyd i fy enaid i, o'r farwolaeth yn gyntaf oll, y farwolaeth moesol yma. Lle ni'n gweld y gogwydd tuag at bechod trwy'r amser. Y gogwydd cyson at falchder ac at hunanoldeb. Ond dyma beth yw'r broblem? Balchder, hunanoldeb, fy nhir i yw hwn. Mae rai fi wneud yn siŵr fy mod i'n cael bob 1 milimetr ohono. Mae rai fi wneud yn siŵr fy mod i'n cael y gorffwys dwi eisiau trwy'r nos. Mae rai fi wneud yn siŵr fy mod i'n cael yr arian dwi'n ei heiddi, ac os ddim fyddai yn dadlau yn erbyn pwy bynnag yw e. A mae rhaid i fi cael fy hawliau. Does gan neb arall hawl i ddweud wrthai beth i wneud. I ni'n ei weld yn dydyn ni. A roedd Dafydd yn gwybod hwn, achos roedd e fel na hefyd. Roedd e'n hunanol fel plentyn. Mi roedd e'n falch, sy'r fod, allai ni ddychmygu Dafydd ar y mynydd, a drychwch, dwi fan hyn yn gallu cael gwared ar y bleiddiaid ar y nos, ar ben fy hunan fel crwt ifanc. Edrychwch arno fi fedra i wneud unrhyw beth dwi eisiau. Mi roedd e'n deall y balchder i ni gyd yn dioddef ohono. I ni ddim yn byw i'r pwrpas yn creuwyd ni. Mae Beibl yn dweud, fe ddylen ni fod yn byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Ni ddim yn dod yn agos i na. Ddim yn agos. Natur dyn yw i ogoneddu ei hun.
sefyll dros ei enw da ei hun, ei hawliau ei hun. Mae am ffordd ei hun. Mae am cael y clod trwy'r amser. I ni'n gweld hyn o fewn cymdeithas, i ni'n gweld hyn o fewn eglwysi. Os nad ydw i'n cael y clod, dwi yn ei ddisgwyl ac yn meddwl fy mod i'n ei heiddi, yna dwi'n dal dig. Dyna beth sydd yn wir amdano ni. Hyn sydd yn arwain at anfoesoldeb drwy'r amser. Ond nid yw dyn yn llawn chwant, ac am ambrofi mwy a mwy. Neu mae wedi blino'r un peth a chwant yn codi ynddo am rhywbeth arall. Ac mae'n meddwl, rhaid i fi gael e. Mae gen i hawl. Os nad ydw i'n hapus, rhaid i fi fod yn hapus. Rhaid i fi gael e. Dyna sut mae'r byd yn byw. Beth yw hynny mae Dafydd yn gwybod? Yw marwolaeth angau. Moesol. Dwi yn dioddef. Roedd e'n gwybod dwi'n dioddef o'r farwolaeth foesol ac ysbrydol roedd yn ymwybodol o hyn. Lle nid oes unrhyw ymateb i'r gwirionedd i faterion yr enaid, yn gweld materion yr enaid yn ddiflas. Dwi ddim eisiau gwrando ar unrhyw beth sydd yn ysbrydol. I ni'n ei weld e, hyd yn oed mewn capeli, ni'n gallu gweld e. Mae pobl di troi, mae crefyddwyr yng Nghymru di troi ar gapeli sydd yn pregethu'r Efengil gan ei fod yn ysbrydol. Achos mae pobl yn hoffi crefydd sydd yn gnawdol. Os fedra i wneud crefydd yn rhestr o reolau o pethau dwi yn ei wneud, os dwi'n gallu gwneud beth dwi'n gwisgo, os dwi'n gwisgo mewn rhyw ffordd, neu os dwi'n gwneud rhywbeth, os dwi'n gallu dangos i bobl fy mod i wedi ticio'r bocs yma a'i wedi wneud e, yna mae'r crefydd yna yn rhywbeth maen nhw'n hoffi, achos mae'n rhywbeth gweledol a llanol. Ond yr eiliad mae'r crefydd yn dod yn fewnol ac yn ysbrydol, mae'n atgasau tuag ato. I ni'n ei weld e, y farwolaeth ysbrydol. Yn naturiol, dyw pobl ddim yn hoffi yr ysbrydol. Pam? Maen nhw'n farw. Roedd Dafydd yn gwybod hwn. Roedd Dafydd yn gwybod yr oedd e un adeg yn farw yn ysbrydol. Roedd yn farw yn foesol, roedd yn farw yn ysbrydol. Dim diddordeb mewn iachawdwriaeth. Dim diddordeb yn yr enaid. Ond mae Dafydd yn dweud, a dyma pa mae'r salm yma, mae'n llawn cyffro, canis gwaredaist fy enaid rhag angau. So mae hwnna'n dod ynghlwm yr cyfan. Yr angau, y farwolaeth, mae'n edrych i fyny at I Dduw yn dweud, diolch I ti, yr holl alluog Dduw, am gwaredu fy enaid o'r farwolaeth foesol, o'r farwolaeth ysbrydol, ond ynghlwm a hyn hefyd wrth gwrs, yw'r farwolaeth tragwyddol. Mae Dafydd yn diolch. Ti wedi gwaredu fy enaid rhag y farwolaeth tragwyddol. Dyma oedd yn lloni calon y salmydd. Achubiaeth lwyr yr enaid. Mae fy enaid yn saff. A dyna pam oedd yn gwybod. Os daw Saul, ac os wneith fy lladd, os daw byddinodd, ac os newn nhw ddod a dinistio fy nghorff, a phoenydio fy nghorff, os newn nhw'n wneud y peth yma, mae'n gweddio o Dduw gwared fe enaid rhag angau. Mae'n gofyn am y pethau yna, helpa fi yn yr argyfwng yma, ond mae'n gwybod, dwi'n ymddiried yno ti, ond mae'n gwybod be bynnag a ddaw, mae'n ymddiried yn yw, os newn nhw lladd fy nghorff, mae fy enaid yn saff. Hyd tragwyddoldeb. Canis ti am gwaredaist rhag angau. Angau moesol, ysbrydol, tragwyddol. Mae'n gyflawn, ond yw e? Yr ail enedigeth yma. Mae e wedi ei fywhau. Mae'r athrawiaeth o'r ail enedigeth yma, gwaith yr ysbryd glân, yn plannu'r hedyn yn yr enaid. Mae'n cyffwrdd ar hynny yn diwe. Mae e wedi ei fywhau. Wedi cael bywyd. Mae'n gallu gweld mae gwaith o ddifri, gwaith yr ysbryd glân yw yn gwaith achubol. Wedi i'w wneud ar ei ran. Wrth edrych ymlaen at Grist, fod wedi talu'r pris. Ni wedi edrych o'r blaen do'n ddiweddar yn yr Hen Testament, yr holl offrymu ar aberthu. Ond darlun oedd y cyfan o'r un aberth oedd I ddod. Ac felly wrth weld yr anifeiliaid yn cael ei lladd yr gwaed yn llifo, mae'n arwydd, mae yna un yn dod, mae yna un sydd yn mynd I fod yr aberth. Ac mae e'n gallu ymddiried, pan ddaw hwn, fydd I aberth ef yn myngorchuddio fi'n llwyr, fydd I waed ef yn myngolchi fi'n lan yn llwyr. Mae wedi gosbi yn fy lle fi. Mae fy achubwyd yr enaid o felltith y ddeddf. Bron iawn allech chi ddweud,
Mae yna rhyw gadernid yma, fel o Paul yn dweud i'r Rhufeiniaid, 8:1, nid oes gan hynny yn hawr, ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu, yr rhai sydd yn rhodio nid yn ôl y cnawd, eithyr yn ôl yr ysbryd. Mae'n fel betai yn dweud yr union yr un peth â Paul, canis gwaredaist fe enaid rhag angau, does dim damnedigaeth i mi gan fy mod yn pwyso yn ymddiried yno ti. Yr union yw'r geiriau, yr unig gwahaniaeth yw'r cyd-destun. Mae un yn yr Hen Testament, cyn i Grist ddod, ac mae un yn y Testament Newydd, ar ôl i Grist ddod. Does dim gwahaniaeth. Yr union yw'r bwrdwn, yr un yw'r athrawiaeth, yr un yw'r broblem. Beth yw'r broblem? I ni'n farw yn foesol, yn ysbrydol, ac fe fyddwn ni yn marw'n dragwyddol, oni bai fod rhywbeth yn digwydd. A mae'r salmydd yn gallu edrych i fyny at Grist. Mae'n gwybod, dwi'n ymddiried yno ti, mae fe enaid yn saff. Dyna pa mae mor hyderus. Wel, chi symud mlaen. Dyna bendithion yr Efengil. Beth am bendithion tragwyddol? Mor sicr oedd y salmydd yn ei safle. Roedd yn gwybod fod ei enaid yn ddiogel. Ni'n gweld yn y 9fed adnod, y dydd y llefwyf arnat, yna y dychwelir fy ngelynion yn ei gwrthol, hyn a wn, a dyma'r darn, am fod Duw gyda mi. Gan i Dduw addo ei gadw. Duw hynny yw, ei ddiwedd oedd Duw y cyfamod. Ac os yw yn Dduw y cyfamod, Duw sydd yn addo, ni all Duw dorri ei addewid. Dyna yw gwir fendith yr athrawieithau gyd ar y cyfamodau yma gan Dduw. Pa mae Duw yn addo, Duw y cyfamod? Be mae'n dweud wrthyn ni hyn? Mae Duw wedi addo wneud rhywbeth, ac felly ni all dorri'r addewid. Mae mor syml â hynny. I ni'n gallu gorgymlethu fe yn digon hwyr. Ond dim eisiau gorgymlethu fe. Os yw Duw yn addo, yna ni all dorri'r addewid. Mae'n amhosib iddo fe i dorri'r addewid. Dyw e ddim yn gallu dweud celwydd. Pan y mae'n addo, mae'n cadw at ei air. Rhaid. Ac am gysur yw hyn. Achos pan ni'n meddwl am, siwr o fod os nad fy hoff adnod yw Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Nawr, dyna i chi eiriau. Dyna chi eiriau gan Dduw y cyfamod. Duw sydd yn addo ac yn methu troi ar yr addewid. Dwi ddim yn gallu siomi, dwi ddim yn gallu anghofio. Dwi ddim yn gallu methu, dwi ddim yn gallu gwneud camgymeriad, dwi ddim yn gallu gwneud dim i ddor fath, y mae'r Beibl yn ddigon clir i ni, ac i ni'n gallu darllen yr ysgrythu'r llawn, ac i ni'n gallu gweld, does dim un addewid y mae Duw wedi rhoi, erioed wedi ei dorri. Ac felly hyd yn oed, o fewn yr ysgrythu'r, heb sôn am hanes yr eglwys, ac yn hanes pob un Cristion, i ni'n gwybod, nid yw Duw yn abal i ddweud celwydd, ac felly yr hwn a ddel ata fi, pob un sy'n dod at Grist, nis bwriaf ef allan ddim. Byth, dwi byth yn mynd i ddigwydd. Dwi byth wedi a fydd y byth yn. Os dewch chi at Iesu Grist yn edifeirio, yn pledio am drigaredd, un ateb sydd, fe fydd yn eich derbyn a thrigarhau. Ni fydd un cyhyddiad yn sefyll yn ein herbyn ni, oherwydd i Iesu Grist dalu'r pris, fe gosbwyd ef am bob camwedd. Os yw Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn ein lle ni, dim syndod bod y salmydd yn dweud y geiriau nesaf adnod 10 ymlaen. Yn yw ymolianaf ei air. Ond ydyw yn rhyfedd, i ni gallu meddwl am oedfa, ond fe ddyle oedfa, lle mae'r Efengil yn cael ei ffregethu yn ffyddlon. Fe ddyle'r canu wastad godi'r to. Ond i ddyle fe? Fe ddyle fe. Ond i ni mor aml ddim yr hyn dylsyn ni fod, ond fe ddyle fe. Fe ddyle'r to cael ei godi hyd yn oed, criw bach iawn o bobl, fe ddyle'r lle siglo bron iawn. Gyda'r lefel y sŵn. Nid sŵn daearol, bydol, cnawdol, fel i ni'n cael rhyw beiriannau, drymiau fan hyn a gitars fan hyn, fel y mae addoliad modern yn trial creu rhyw naws
o emosiwn a hwyl a sbri. Wrth gwrs, ni'n gwybod mae o'r diafol ei hun i ni'n gallu dweud i'r pethau hynny pan ni'n trio creu unrhyw beth sydd yn ffals a creu awyrgylch nad yw o ddiw o'r un drwg yw hwnna bob tro. Os i ni hyd yn oed fan hyn heddiw heb y peth yna yn trio creu rhywbeth yn ein natur ein hunan, yn ein gallu ein hunan, yna ni'n gallu dweud nid o ddiw yw hwnna, mae'n anghywir. Ond pan mae Duw yn cael ei addoli, fe ddylai'r fath gan i fod, ond Duw, dyma be mae Salm yn dweud, yn niw y molianaf ei air, yn yr arglwydd y molianaf ei air, yn niw yr ymddiriedais, nid ofnaf beth awn neil dyn i mi, arnaf fi o Dduw y mae dy addunedau talaf i ti foliant. Pam ti di gwaredu fy enaid rhag angau moesol, ysbrydol, tragwyddol. A mae'n ormod i fi, dwi ddim yn gallu ymdopi gyda fe. Mae e fel rhyw losg fynydd oedd i fewn iddo fe, ynddo fe? Yn ffrwtian, dyna air, dwi'n hoffi siarad â plant yn yr ysgol pan ni'n siarad am losg fynyddoedd, ac dwi'n dwlu pan ni'n dod at y gair ffrwtian. Drychwch, dyna chi air sy'n disgrifio yr fath o'r swigod yma yn dechrau dod. Ond i dyna fel dyle fod addoliad yn y galon, dyna beth sy'n gyda Dafydd. Mae Dafydd wedi deall i. Mae wedi deall. Mae'n dweud, arna fi o Dduw y mae dy addunedau talaf i ti foliant, i roed yr holl fawl ar clod. Pam? Achos i ti di achub fe enau di o bob marwolaeth. Dy'r un corfforol ddim yn bwysig i rhyw raddau. Achos mae wedi dweud, mae'r prif bethau wedi wneud. Y farwolaeth foesol yna. Yr un ysbrydol yna nawr, dwi'n fyw i dy bethau di, ac dwi'n gwybod rhyw ddydd caf dy weld wyneb yn wyneb. Dim syndod i Dafydd glodfori ei Dduw. Mae ei enaid yn ddiogel hyd tragwyddoldeb. Beth bynnag a ddaw, pa gyhyddiad bynnag a deflir yn ei erbyn, fod Crist wedi talu'r pris. Mae ei Dduw wedi addo bod gydag e. Dyna be mae'n dweud. Mae'n dweud fan hyn yn y adnod olaf o'r Salm, adnod y testyn, canis gwaredoes fe enau trag angau a darn yma. Oni waredu fy'n rhaid rhag syrthio. Mae wedi dweud eto. Dyna yw'r peth. Yr wyt ti wedi gwaredu fy'n rhaid, achub fy'n rhaid, rhag syrthio. Be mae hwnna'n golygu? Ni fydd yr arglwydd yn gadael i'w enaid syrthio i golledigaeth terfynol. Mae e mor sicr. Mae e mor gadarn. Ydych chi'n teimlo am, falle bod Cristnogion i ni yn teimlo hyn ambell waith i ni'n meddwl, ydw i'n mynd i bara tan y diwedd? Beth os fydda i fyw tan fy mod i'n 90? A fydda i'n ffyddlon pan fydda i'n 90 ac mae'r ofnau'n dod mewn yn dydyn nhw? Mae Satan yn sibrwd. Ond yr sicrwydd sydd hynny yw hyn, os yng Nghrist fe fyddwn ni'n para, os fyddwn ni'n byw tan bod ni'n 150? Os i ni yng Nghrist, pam y mae e'n dyfal barhau gyda ni? Mae e wedi addo. Ni fydd fe enaid yn syrthio. Fyddai ddim yn syrthio ar yr eiliad olaf. Hyd yn oed os fyddai'n dod at wely ange ac bod ofnau yn dod a bod Satan yn sibrwd. A mae'n neud hynny, mae'n dod i'r saint fwyaf ffyddlon, fwyaf cadarn i safle, a mae'n sibrwd iddyn nhw. Ond hyd yn oed os ych chi'n gwrando ar y sibrwd, y mae'r enaid os yng Nghrist yn saff hyd tragwyddoldeb. Dyna pa mae e mor hapus. Dyna pa mae mor sicr. Amhosib yn ôl gair Duw ar yr eiliad olaf i Dduw newid ei feddwl amdano ni. Dyna be mae'n dweud. Ni fydd Duw yn edrych arno ni ar ein gwely ange ac yn meddwl, wel, wedi'r cyfan, wnaethoch chi lot o camgymeriadau. O, nathoch chi frifo lot o bobl. O, nathoch chi siomi'ch hunan. Ac felly dwi'n mynd i newid fy meddwl. O na, dwi ddim yn gweithio fel na. A mae Dafydd mor ddiolchgar achos fe syrthiodd e yndo. Fe nath e sawl camgymeriad. Ond mae e'n gwybod, mae fe enaid i yn saff hyd tragwyddoldeb. Y mae Duw wedi addo, oni waredu fy rhaid rhag syrthio. Ni allwn ni adael lawr a pheri newid iddo, gan fod ei gariad cymaint. Ar ôl y fath iachawdwriaeth, wrth gwrs fyddech chi ddim yn disgwyl dim byd gwahanol, Iesu Grist adael ei gartref yn y nef, i ddod i fyd fel hon, i fyw ar ddeiar fel hon,
I gael ei erlyd gan gelynion sydd ym mhob man ar y ddaear yma. Ar ôl yna iddo fyw bywyd perffaith, o'i enedigeth gwirthiol lle na gafodd ei eni fel ni yn bechadurus, o'r oedd yr enedigeth yn wirthiol ac felly ni chafodd ei lygru a phechod, ac fe dyfodd fel dyn ac fel Duw, fe dyfodd fel dyn do, yr oedd yn Dduw o'r holl amser, ond fel dyn fe dyfodd a fel bachgen bach, ni wnaeth ddim byd o'i le. Ac fel dyn ifanc, ni nath ddim byd o'i le. Fel yn ei weinidogaeth, ni nath ddim byd o'i le. Ac fe gyflawnodd gyfraith. Fe gyflawnodd ddeddf yn llwyr yn berffaith i'r tad fod yn fodlon a'i fywyd perffaith ef. Ac fe nath hwn yn lle ni, achos ni'n gallu neud I ni methu fod yn ddigon crefyddol, ni methu bod yn ddigon da, ond fe nath Iesu Grist fyw y bywyd perffaith yn ei lle. Ac yna fe ath groes. Meddyliwch chi am fywyd fel fi oedd fyw, ac yna am farwolaeth. Pan gymerodd e'n cosb yn ein lle ar y groes. Os felly, gyda'r fath iachawdwriaeth, ni fydd yr arglwydd yn caniatáu I ni syrthio yn y diwedd. Os I Iesu Grist dal i'r fath bris, y fath iachawdwriaeth, ni fydd dyw ddim yn bosib I iachawdwriaeth felly ar fath bris i'r Iesu ddioddef uffen i'w holl bobl cael ei dywallt arno fe ei hun, hyd tragwyddoldeb yr holl ddioddef na, does dim un o'r lle gyda ni ystyried na fydd yr fath iachawdwriaeth yn llwyddo cadw ni tan y diwedd. Bydd i'r holl alluog ddim yn caniatáu hyn. Mae yn nerthol i'n cadw hyd tragwyddoldeb. Dyna'r addewid sydd yn y gair, ac mae Dafydd yn gwybod na. Mae Dafydd yn gwybod fod e'n saff hyd tragwyddoldeb. Allwch chi bron iawn dweud, dwi ddim yn poeni'n ormodol pa mor hir fydd I ddyddiau fe ar y ddaear. Wrth gwrs, mae'r natur ddynol, I chi ddim eisiau mynd trwy rai bethau, ond y prif fod ddynol, y cyfnod byr ar y ddaear. A pa bynnag ffordd bydd hwnna'n dod I ben, cleddyf, gwaywffon, gwenwyn, salwch, damwain, be bynnag fydd yr achos, oedd e'n gwybod, mae'r gweddill tragwyddoldeb yn saff. Dwi'n saff yng Nghrist. Ac mae'r holl alluog wedi addo, na fydd y newid I feddwl Mae mor nerthol, dyna'r gystyr y gair holl alluog, mae e'n alluog i'r holl beth, i'r eithaf. Does neb yn gallu bod yn fwy nerthol nag alluog, na phwerus na'r Duw. Ac felly fe fydd yn cadw ni. Os yn pwyso ar Grist a Christ yn unig, yna does dim damnedigaeth. Nid oes gan hynny y nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yn Christ Iesu. Os o Dduw yw y gwaith yn ein hyneidiau, yna gwaith hyd tragwyddoldeb yw ac ni all fethu. Dwi ddim yn gallu methu. Dyna pam mae mor hyderus. Ydych chi yn gwybod am unrhyw beth yn y byd sy'n rhoi y fath gadernid I chi? Ydych chi'n gwybod am unrhyw grefydd sydd yn dod ar fath obaith a chadernid a sicrwydd I chi? Does dim byd nag oes? Does dim byd yn dod yn agos I hyn? Wel, gadewch I ni edrych yn olaf. I ni wedi gweld bendithion yr efengil, ni wedi gweld bendithion sydd yn dragwyddol, ond nawr bendithion rhodio tra bod ni ar y ddaear. Yr hyn a welwn ni drwy air Duw, os o Dduw yw'r gwaith, yna fe fydd yn llwyddo a pharhau. A fe welwn arwyddion mae o Dduw ydyw. Dyna be mae gair Duw yn llawn ohono. A mae Duw wedi dweud fe fydd na arwyddion mae ohono fi yw'r gwaith. Fe fydd ffrwyth edifeirwch. Yn yr un ffordd fydd goeden afal yn dod ag afalau.
ac unrhyw ffrwyth arall, fe fydden nhw'n cynhyrchu ffrwyth. Ac felly yn y Cristion, os o Dduw i'r gwaith, fe fydd ffrwyth yr Ysbryd Glân, fe fydd ffrwyth bod Duw wedi gweithio yna, fe fydd arwyddion yna. Wrth gwrs, fydd rhai nhw'n fach i ddechrau, ac yna'n tyfu maes o law, ond fe fydd yna ffrwyth. Dyna'r broblem i ni'n gweld heddi. Yn aml iawn gyda proffes fodern, i ni'n gweld dim ffrwyth. Ond fe welir ffrwyth. Fe fydd ffrwyth i weld, falle'n fach iawn. Ond fe fydd na ffrwyth, ac fe fydd y ffrwyth yn tyfu maes o law. Dyna'r gobaith i fe, dyna'r sicrwydd, dyna'r cadernid. Fe fydd edifeirwch, mae'r edifeirwch yn mynd i cynhyrchu, a mae ffydd yn mynd i cynhyrchu yn pam. Mae'r hedyn wedi blannu yn yr enaid, hedyn sancteiddrwydd, hedyn o fywyd, ac yna pan mae'r diwrnod yn dod, i ni'n dod i gredu, mae'r hedyn yma'n parhau tyfu. Ac ni'n gweld y ffrwyth yn dod. Pan mae o ras yw y gwaith, gras Duw, ac ni'n gwybod mae Achubiaeth yr enaid, dyw Dafydd ddim yn sôn ddim byd fyna amdano fe hunan, bod wedi lladd Gwyliwch efallai, a bod wedi hyn ar llall, a bod wedi sortio byddinoedd mas, dim byd o'r fach, chi'n gweld, dim byd tebyg yn dod i'r peth. Be chi'n gweld a Dafydd yw, ti am gwaredaist. Dyna'r ddiweddu. Dim byd i wneud â fi. Ti sydd i dangos i mi fy mod i'n farw yn foesol, yn ysbrydol, ac fe fyddai farw yn dragwyddol, ond ti sydd wedi achub fy enaid. Ti sydd wedi achub fy enaid o farwolaeth. Ti sy'n cael y clod, a gras yw'r cyfan, mae'r cyfan o Dduw. Ei drigaredd tuag at rai nad ydynt yn heiddi trigaredd. Dyma be mae Dafydd yn gwybod. Gras yw'r cyfan. Dwi ddim yn heiddi dim byd. Ac yna, fe welir gras ar waith yn y bywyd. Dyna be chi'n gweld. Fe fydd rhain sydd wedi profi gras, yn dangos gras yn ei bywyd. Canis gwaredaist fe enaid rhag angau, oni waredu fy rhaid rhag syrthio, ac yna'r darn yma, fel yr rhodiwyf ger bron Duw yng ngoleuni y rhai byw. Dyna i chi'r prawf, y rhodio yma, bendithion y rhodio. Nawr i ni wedi mabwysiadu i'w deulu, yn blant i'r arglwydd, nawr fod y gagendor wedi bontio, nawr bod na undod wedi dod, gynt oherwydd pechod nid oedd modd mwynhau cymdeithas â Duw, ond nawr mae'r Salmydd yn gwybod, nawr yng Nghrist mae'r ffordd honno wedi hagor, i ni'n cael cymdeithas â Duw, i ni'n rhan o'i deulu fe, o'i deyrnas e. Nawr, ni'n gallu cymdeithasu â Duw, i ni'n gallu siarad â Duw, a Duw yn gallu siarad â ni. A dyn ni'n credu na, i ni trwy weddi yn gallu siarad â Duw, a pan dyw'r gweddi ddim hyn o gyda geiriau, mae e bychiad yw e, i ni'n cael cyfathrebu â Duw, a mae Duw yn ein clywed ni, ac mae Duw yn siarad nôl i ni. A ni, mae'n siarad â ni trwy air e, mae'n siarad â ni trwy pregethu'r gair, mae'n siarad â ni trwy'r emynau. Mae'n goriwch lywodraethu, mae trwy amgylchiadau, mae'r holl beth, mae'r cyfathrebu. Doedd e ddim na gynt, ond nawr dwi'n gallu rhodio a gyda fy niw. Dwi'n gallu cerdded gyda gef, yn y goleuni mae'n dweud. Dyna arwydd hyfryd, cadarn o gadwedigaeth enaid, pan fod un yn rhodio yn y goleuni. Hynny yw, yn cadw i ffwrdd o dywyllwch. Dyma yw ei ddymuniad nawr. Dyma arwydd hyfryd o weld gwaith Duw yng nghalon dyn. Pan i chi'n gweld, doedd dim rhaid i chi ddadlau gyda nhw, dwi ddim yn credu bod hwnna'n le da. Dwi ddim yn siŵr os dylech chi'n neud na. Chi ddim yn goffo dadlau, chi'n gweld, mae'n beth hyfryd. Chi'n gweld, dyn nhw ddim yn gyffyrddus. Yn y math yno o le, yn y math yno o sgwrsio, neu beth bynnag yw e, ble bynnag yw e, os yw yn dywyllwch, os oes na bethau na ddyle digwydd yna, os na anfoesoldeb yna, os oes na drais yna, os oes na falchder yna, os oes na gelwydd yna, os yw'r bydolrwydd yna, mae'n gwybod, yr hyn sydd yn wir o'r Salmydd yw, mae'n gwybod, dwi yn diolch i ti am achub fe, ac nawr dwi'n mwynhau rhodio ger bron Duw yn y goleuni. Dwi ddim yn gyffyrddus unrhyw le arall. Mae yna rhyw gysur yma. Rhodio gyda Duw. Mae'n gwybod ei fod yn cerdded yng ngolwg, ei frenin,
ei arglwydd, ei waredwr. Nid yw e am ei siomi. Sylwch, dwi e ddim o ofn. Dwi e ddim yn rhodio gyda'i ddiw o ofn. Dim dyna sut mae'r Cristion yn byw. Dyw'r Cristion ddim yn ofni nawr hyn. Mae'n gweld I dad, mae'n cadw o'r rhai pethau, a mae'n gwneud pethau eraill. Pam? I fe achos mae'n reol, a mae'n gwybod bod yna gosb yn mynd I ddod. Na, mae'n neud e o barch ac o gariad. Dwi e ddim am brifo ei ddiw, dwi e ddim yn gyffyrddus hwnna, achos nawr mae'n rhan o'r teulu'r arglwydd, ac mae e yn y goleuni, a dyna lle mae am fod, mae gwirth wedi digwydd. Mae'r enaid yma am I fyddhau I wyllus yr arglwydd. Mae e am arweiniad ei arglwydd. Mae am rodio yn ei oleuni. Beth yw hwnna? Mae am rodio yn ei bresenoldeb. Fel un yn cerdded a gwres yr haul ar ei gefn. Ni ddim wedi cael lot o hwnna haf yma, naddo. O'n i'n edrych ymlaen at chydig o ddyddiau neu wythnosau yn ystod y gwyliau haf. Byddwn ni wedi gallu cerdded allan i'r ardd a byddai gwres yr haul ar y cefn. Chos mae yna rhywbeth hyfryd am y peth yn dweud. Cyn bell bod chi'n mynd llosgi. Mae'n rhywbeth teimlo braf, awyr las, haul yn tywynnu. A chi'n teimlo'r gwres ar eich cefn. Mae'n rhywbeth braf am y peth. Chi'n gallu ymlacio rhywfaint. Llawer gwell yw teimlo cynhesrwydd a gwres a phresenoldeb Duw wrth I ni rodio. Wrth I ni ddeffro yn y bore yn gwybod ein bod ni'n rhodio ym mhresenoldeb Duw. Wrth I ni fynd i'r gwaith yn gweithio ym mhresenoldeb Duw. Wrth I ni deithio ym mhresenoldeb Duw. Wrth I ddod i'r capel ym mhresenoldeb Duw. Wrth I ni ganu'r emynau, I ni'n teimlo I bresenoldeb. Dyna be mae Dafydd yn ei brofi. Dyna be mae'n diolch amdano. Dyna be mae am. Mae am deimlo. Nid gwybod fy mod I wedi ticio'r bocsys yma a fy mod I wneud popeth fel ddylen I fel Cristion. Dwi wedi wneud hyn, dwi wedi wneud y llall. Dwi'n dweud fy mod i'n credu yn y llall ac yna dal I rodio mewn rhyw ffordd arall. Na, mae am rodio ym mhresenoldeb Duw. Pam? Dwi eisiau diolch I ti, yr holl alluog Dduw, am holl fendithion yr efengil. Dyna arwydd o Gristnogaeth. Fo presenoldeb Duw fel yr haul yn tywynnu ac yn twymo'n cefnau ni. Mae'n gwybod hefyd fod ei dad yn ei weld. Ac felly mae'n gwybod mae hwn yn helpu'n cadw ni rhag dilyn ffyrdd anghywir. Mae'n gwybod fod yr arglwydd yn ei weld yn ei amddiffyn e. Pan I ni'n cael rhai yn troi yn ein herbyn ni, mae'n gallu dweud, wel, rwy ti gyda mi yn fy amddiffyn. Ac os na welai canlyniadau hyn tra fy mod I ar y ddeiar, fe welai fe yn y nefoedd. Ac mae'n dod ar fath gysur iddo fe. Yng nghanol yr holl siomedigaethau a gofnau, mae ganddo'r fath gysur. Ioan 8:12 yna llefarodd yr Iesu wrth yn drychem gan ddywedyd, goleuni'r byd ydw I fi, yr hwn am dilyn o I, ni rodio mewn tywyllwch eithyr e fe a gaif o leuni'r bywyd. Dyna chi arwyddion. O beth yw Cristion? I gloi, mae Pantycelyn yn ei ddweud yn glir. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad ger llaw. Yn debyg i'r salmydd yn dweud. Bron iawn allech chi fod yn dweud ambell chi'n canu Emynau Pantycelyn, chi'n meddwl mae'r salmydd fod fe, ambell chi'n cael salmydd meddwl bod yn nabod Pantycelyn. Ond wrth gwrs bod yn gweithio fel yna, yr un yw I diw nhw. Yr un yw'r profiad drwy'r amser. Ac mi debygaf clywaf sŵn nefolaidd rai o'n blaen, wedi gorchfygu a mynd trwy dymhesloedd dŵr a than. Maen nhw'n barod, maen nhw wedi mynd trwy'r frwydr, ac maen nhw nawr yn byw yn rhagwyddoldeb gyda'i harglwydd nhw. Wedi cadw nhw'n saff am byth, wedi cadw nhw rhag syrthio. Tyrd ysbryd sanctaidd, ledia'r ffordd, bydd ddim I niwl a than. Ni cherddau'n gywir hanner cam, ond I byddu di o'n blaen. Mae ei am rodio yng ngoleuni Duw. Bydd gyda mi arwain y ffordd I mi, paid a gadael I mi dadl di lawr. Mi wyraf weithiau ar y dde ac ar yr aswy law, am hynny arwain gam a cham, fi'r baradwys draw. Tyrda mi yn saff adre. Mae hiraeth arnaf am y wlad.
lle mae torfeidd diri, yn canu'r anthem ddyddiau hoes, am angau Calfari. Dyna pam wedi cael ei waredu, a mae Dafydd yn edrych ymlaen. Mae'n edrych ymlaen, dwi'n meddu aros tan fyddai gyda'r côr. A fyddai'n canu, be fyddai'n canu amdano? Am Galfari. Dyna fe fydd, fel llyfr Emynau Cymraeg. Mae gyd am Galfari ond yw e. Nac i maen nhw'n gallu meddwl amdano. A dyna beth yle bob oed fa, gwau y capeli na heno, na fydd yn pregethu Iesu Grist a'i groes. Does dim byd arall i bregethu amdano. Hon yw'r enw sy'n goruwch pob enw arall. Dyma yw'r pwnc. Dim ond fe sydd yn achub enaid. Dim ond fe sydd yn achub enaid. Hi tragwyddoldeb. Does dim pwnc arall i ganu amdano. O, mae'r fath gadernid i'r Cristion. O, na fydda'r rhai sydd yn gwrando. Sydd ar awydd yma am fath gysur a sicrwydd a chadernid, ond chi ddim wedi derbyn eto. Beth allwn ni ddweud oedd chi, dewch at Grist felly. Does neb arall. Dewch at Grist, fe sydd yn achub yr enaid, fe sydd yn cadw yr enaid, a fe sydd yn goleuo a chynhesu'r enaid ar hyd taith bywyd, bob cam o'r ffordd, tan i ffydd ddiflannu a throi yn olwg. Dewch at Grist, canes pam, canes gwaredaist fy enaid rhag angau. On i waredu fy nrhaid rhag syrthio, fel yr hodiwyf ger bron diw yng ngoleuni y rhai byw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am y sicrwydd, am y cadernid, am yr a ddewidion sydd yn dy air di, ac yn gweddio o Dduw, y byd na rai hyd yn oed heddi, yn dod at Grist, yn dod at droed y groes, ac o Dduw, mae dy air yn dweud, na fydd na wrthodiad. Dwi ddim yn bosib bod na wrthodiad. Ac o Dduw, i ni'n gweddio bydd na rai yn gallu profi hyn heddi. Teir gweithiau'n rymus yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ond gadewch i ni ganu'r emyn honno, 465, Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw disgwyl bob yr awr fod ti fy nhad gerllaw. 465 gyda sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.